бүгін күнде құрдымға кетер күн туда. Солсы шақырттым ағайын. Жөн айтасың, Әбілқайыр хан. Сонда қайтпек керек. Текті халықтың терең тамырлы болмаса. Жерімді дұшпан таптаған мен, жігерімді таптаған жоқ. Елімнің азаттығы үшін жаным пида. Ұлы дала төсінде өткен ереуіл оқиғалар. Қасиетті жер үшін. Қатын бала ел үшін ұлымыз құл болмасын деп, қызымыз күн болмасын деп басымызды бәйге кеттіктік. Ежелгі тұранның пар қасиетін төріне қондырған көшпенділер тарихы. Дос болғанға құшақ ашық туыспыз. Қас қылғанда қиып түсер қылышпыз. Қазақстан ұлттық арнасында. Бүгін